Chin Connection le thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni April ni 12, 2025, Zarhte ni zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan dingmi pawl tla cu CB in Pathian hnenah lungawi thu an sim. Pu Satin Thawng in Falam latu mipi ralkap a dokalh. Raltlan Chin mino ral do ve dingin MP Vanlalvena in a sim. Malaysia ah Myanmar mi 59 an kai ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngaisak ding kan lo sawm. CB in Pathian hnenah lungawi thu an sim. Chin ramkulh sungah a tum bik a pahnihnak khuapi a simi, a hlan ih Chin ramkulh sung ih khuapi bik Falam khuapi cu Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang council kut sungin April ni 7 zinglam ah felfai ten an la thei ih Falam peng zaten ralhrang council um nawn lonak hmunram a si zo, tiah April ni 9 sun ah official ziti thusuahnak an tuah hnu CNDF telnak Chin Brotherhood lam cun Pathian hnenah lungawi thusimnak an nei. Hi thu ah CNO, CNDF ih Vice President pakhat Salai Peter Thang cun a hmaisa bik ah Falam khuapi la thei ding ih lam in hruaitu Pathian hmin kan thangṭhat. Cuvekin ralhmai ih ṭan in laksaktu ralhrang dovawknak sung ih tel kan ralkap pawl par khalah lungawi thu kan sim duh. Ziangtin kimcang suak ding ih ṭuanvo in laksaktu GS siseh, AGS siseh, CS siseh, ground ih ṭuanvo in laksaktu nan zate par khalah tampi lungawinak kan nei. Cuvekin Falam khuapi sungah um lo nain hmun dang ih ṭuanvo in laksaktu hriamhma kan tuar tikah thinsau zet ih in tuamhlawmtu pawl par khalah lungawi thu kan sim duh. Cuih tlunah nai ih 25 sung cat lo rori in thla 5 sung siang zet ih mawtaw in santu pawl hnen khalah lungawi thu kan sim duh ih kan ṭulsammi rawl in suansaktu le rawl in petu nan zate hnen khalah lungawi thu kan sim duh. Hi vek pawl cang suak thei dingin tangka lam ih bawmnak in petu nan zate hnen khalah lungawi thu kan sim duh a si. Ziangtlukin ralhmai ah ral do rero khal sehla nan bawmnak um loin zianghman kan cangvai thei lo. Dunglam ih in dinpitu le nanmai bawmnak ruangah tuvek dinhmun tiang kan thlen theinak a si. Falam khuapi kan lak theimi cu kan lung a awi zet. Kanmah tein kan um hmanah hni siamsiam in kan um thei. Hrekkhat lamah inn le lo siatmi pawl siseh, ram le miphun hrang ih nunnak petu pawl khal siseh, kutke songraltu pawl kan van zoh tikah cun kan riah a sia ṭheu. Asinain hitin ka sim duh, ziang khal len, tuih caan hi riahsiat caan a si lo. Kan lungawi tlang pei uh. Tuih zarh sung cu lungawi thu kan sim tlang pei uh. Hmaizarh ihsi cun nasa zetin hnaṭuan kan thok ding ih a siatmi pawl tundinsalnak thu pawl khal kan rel tlang ding. Upat peknak tla kan tuah ding ih nunnak a hlantu pawl sunsak awknak khal kan nei ding. Cuih tlunah upat peknak caan sarh khal kan hmang ding ih topinak caan sarh khal kan hmang ding a si. Forhfial awknak ka pek duh zetmi tla cu kan lungawinak hi midang riahsiatnak ah kan hmang lo pei uh, midang mitthli tlakternak ah kan tuah lo pei uh, tiah thinlung takin ka lo sawm duh ngaingai a si, tiah CNO, CNDF ih Vice President pakhat Salai Peter Thang cun ralhrang council kut sungin Falam khuapi an lak theimi thu ah Pathian hnenah le mipi pawl hnenah lungawi thu a sim. Chin ramkulh Falam khuapi lak dovawknak ah hin Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl cun ralhrang council pawl hnen ihsin howitzer ralthuampi telin ralthuam cerek, meithal, ralthuam fate, jammer, pehtlaih awknak cet thilri telin raldonak hrangih hman poimawmi tampi an laksak ngah thei tlunah Kawlram tangka ting 4000 tlun khal an laksak ngah. Cuih tlunah ralhrang minung tampi an thenfai thei vekin ralhrang ralbawi dinhmun nei telin ralhrang nunglai minung tampi an kaih ngah thu Chin Brotherhood sungih ṭuanvo neitu lam cun an sim. Pu Satin Thawng in Falam latu mipi ralkap a dokalh. Chinland Independent Movement Group tuahtu Pu Satin Thawng cun ralhrang pawl in linghninnak ruangah kahcolhnak an phuan lai ih Falam khuapi an lak hi cu, tiah a mawhthluknak cu a YouTube channel Salai Jimmy Thawng ah April ni 9 sun ah a sim. A liamcia March ni 28 sun ah Sakai linghninnak cu rapthlak zetin kan tong. A thaisun March ni 29 ah NUG cun March ni 30 ihsin April ni 13 tiang zarh hnih sung kahcolhnak an tuah ding thu an phuang. Cuvekin ralhrang council pawl khal in April ni 2 sun ah tuini ihsin thawk April ni 22 tiang kahcolhnak thu an phuang ve. KIO, KIA khal in April ni 2 in April ni 22 tiang kahcolhnak an phuan thu April ni 2 sun ah an than ve. Ralhrang hotu Min Aung Hlaing hin a thusuahmi vekin a thlum maw ti kan zoh ding. Kah colh a phuan ni, April ni 2 zan rori ah Chin ramkulh Mindat le Kanpetlet ah raldonak vanzam thawn bom a thlak. Kanpetlet ah inn 20 tlun a siat. Ralhrang kawngsil pawl in kah colhnak an phuan hlan April ni 1 ah Mindat ah raldonak vanzam thawn bom ṭum khat an rak thlak zo. Cun April ni 3 sun ah Humalin peng ah raldonak vanzam thawn bom an thlak lala. Hi pawl hi ralhrang kawngsil pawl in doawknak um rel loin bom an va thlakmi a si. Chinland Independent Movement Group tuahtu Pu Satin Thawng cun a YouTube channel ah cun hitin a sim: Ralhrang kawngsil pawl cun Myanmar ram hi tluk ih siat kan ton lai ah tualsung mipi mithi minung tampi an um. An mitthli a luan lai ah ram hna kan ṭuan hrih ding tiin April ni 22 tiang kah colhnak an phuang. Ralhrang kawngsil pawl ih kah colhnak thu an phuanmi cu UNO rori khal in an pompi ih lungawi thu khal an sim. Cumi lai lakah kannih in himi kherkher kan ti timi hi kan thuanthu a mawi lo zet thil pakhat ah a ra cangmi a si. Kan neh ah siseh, kan neh lo ah siseh, kan do a si ahcun ni khatkhat ah Pathian in nehnak in pek duh a si ahcun in pe leh ko ding. Himi sungah duham zetin ralhrang kawngsil pawl zianghman an cangvai thei lo ding. Himi sungah kan lak a ṭul ti phun ih kan tuah ciamcomi cu keimai hmuh dan ahcun a dik ciah loin ka thei. Kan thuanthu cu ni khatkhat ah kan ngan leh ding. Myanmar ram hi tlukin siat kan tonmi hi leitlun pumpi ah America thuthang hnakin Kawlram linghnin hi a langsar sawnmi a si. Cumi lai ah acozah a sinak vekin kah colhnak ka tuah a si, runhimnak ka tuah a si a ti lai ah kannih in caan ṭha a la in kan va tuah ciamcomi hi kan thuanthu a mawi lo zet. Khami kha duhthu a sam lo pante. Chinmi hi mi ralṭha hrim kan si. Ciakuh li hnam kan si lo. Cumi khal kan theih a ṭul. Kan nehnak cu tuye kawng sansan ih hminsin a si theinak ding kha a thupimi a si, tiah Chinland Independent Movement Group tuahtu Pu Satin Thawng cun Falam khuapi latu mipi ralkap pawl a mawhpuh. NUG in April ni 9 tiang ih hminsinnak an tuahmi sungah cun Sakai ling a hnin hnu ralhrang kawngsil pawl in raldonak vanzam thawn ti hrim rori bom an thlakmi ah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 65 an thi ih minung 60 in hriamhma an ngah. Cuih tlunah duhtawk ih ralthuampi kahnak ruangah mawhnak nei lo tualsung mipi minung pasarih an thi ih minung 31 pawl in hriamhma an ngah, tiah an tarlang. Pu Satin Thawng ih a simmi sungah UNO hman in ralhrang kawngsil pawl ih kah colhnak a pompi ih lungawi thu a sim, tiah a rel. Himi thu a simmi pawl kan hawlsal tikah UN Myanmar in April ni 4 ih an rak post mi kan hmu. UN Security Council ih cathanh a si ih Mirang cun, "To that end, welcome the ceasefire announcement to create a safe and conducive environment," tiah an ngan. A umzia cu ralhrang kawngsil pawl in kah colhnak an phuang tiin a ngan lo ih an ngan dan vek a si le hriamkai pawl kom zate ih kah colhnak pawl a huap tel thluh. UNO in ralhrang pawl hi an cohlang maw ti cu tuiṭum linghninnak ah anmah tein rori in runhimnak le bomnak an pekmi zoh in theih a theih. A liamcia April ni 4 sun thotho ah UNO ih hngetek a simi UNHCR cun ralhrang kawngsil pawl in vanzam thawn bom an thlak thu operation an tuah reromi parah nasa tukin an mawhpuh sawn. Kan zoh bet vivo a si le Sakai ling a hnin hnu Kali le Tamu telin Sakai ramṭhen khuapi 12 ah phone le internet line an phihsak thluh. Cun Sakai ramṭhen khuapi 17 ah internet line an phit sinsin. A tlun ih hminsinnak pawl kan zoh tikah ralhrang kawngsil pawl in kah colhnak thu an thanmi hi anmah lala in a ni rori ah dan an buarter tiah kan hmu. Cu hnu khalah Myanmar ram hmun kip ah vanzam le ralthuampi mipi an that rero. Cu hlei ah pehtlaih awknak phone line le internet line an phihmi pawl hi mipi ziang an siar lonak langtertu a si, tiah Zalen Chin editor cun an tarlang. Raltlan Chin mino raldo ve dingin MP Vanlalvena in a sim. India ram Mizoram kulh Mizo National Front, MNF cu April ni 11 sun an zung ah innsang khawmnak an tuah ih Rajya Sabha MP Vanlalvena cun Mizoram kulh sungah beunak hawl raltlantu Chin mino pawl ralhrang vong do dingin kir thlang uh, tiah a sim. MP Vanlalvena cun Myanmar ram sungah ralhrang kawngsil pawl in hramhram in thuneihnak an lak 2021 kum ihsin Myanmar ram buainak ruangah Kan unau pawl cu India ram, Mizoram kulh ah beunak hawl in ral an hong tlan. Tu ahcun beunak hawl ih ral tlantu minung 50,000 an kim thlang ding. Beunak hawl ih ral an hong tlan pek ahcun an ei in dingmi pawl khal kan bawm thei nain kum 2 a rei ahcun pehzom in bawmnak kan pe thei nawn lo. India acozahpi pawl cun raltlantu pawl hnenah zingkhat an ei ding rawl hman an pe lo. Beunak hawl ih raltlantu kan unau pawl cun nitin in an ei ding rawl hrangah anmah tein hna an ṭuan a ṭul. Curuangah kan theihthiampi khal a ṭul. India ram, Mizoram kulh hnakin a let thum hrawng ih a tum sawnmi Chin ramkulh sungah hin minung 500,000 hrawng lawng an um thlang ding. Ṭhen hrekkhat pawl cu a him ding ti an ruahnak hmun pawl ah beunak hawl in ral an tlan. Aizawl, Lunglei, Champhai le khuapi dang pawl khalah Chin mino nunau le mipa minung tampi an um. Cu pawl khal ralhrang do dingin Myanmar ram sungih an kir sal a ṭul. Bawm an ṭulnak zawn ahcun kan bawm ding a si, tiah MP Vanlalvena cun Mizoram kulh sungah beunak hawl raltlantu Chin mino pawl hnenah forhfialnak a nei. Cun ramdang ihsin Mizoram ih tlawn a tumtu minung 10 pawl cu Delhi ihsin an kirter thluh sal. Hihi Mizoram kulh Chief Minister Pu Lalduhoma ih ṭongkam ruangah a si. Ramdang ih um kan unau pawl hrangah Mizoram sungih luh a har sinsin. Mizoram kulh Lok Sabha MP thawn khalin hi harnak tongtu pawl bawm dingin hmalaknak kan nei rero lai. Mizoram kulh Chief Minister Pu Lalduhoma cun UK le US ihsin a ra tlungtu pawl cun Chin ramkulh sungah raldo dan an vong zir. Hrekkhat pawl cu Ukraine raldonak sungih teltu pawl an si, tiah a sim. Himi ruangah kan unau hrekkhat pawl cu Mizoram ah tlawng thei loin harsatnak an tong. Mizoram kulh Chief Minister Pu Lalduhoma khalin sual a tuah a si, tiah MP Vanlalvena cun a sim. Mizoram kulh sungih Myanmar mino ral an tlan thu ah Chinland Defence Force, CDF sungtel pakhat cun rampi hrangih hna ṭuan dingah le Chin ramkulh zalennak ding hrangah mipi ralkap ṭuan dingin tlangthannak kan tuah caan khalah khua hrekkhat ih tualsung nu le pa pawl cun an fale pawl cu Mizoram kulh sungah an tlanter. Tualsung mino minung pakhat rori hman um loin Mizoram kulh ih tlantu khua khal an um. Meeting kan kawh caan khalah an suak duh lo ih minung kan hmu thei lo. Neta ahcun lo thei lo ih tualsung mino kan hawl khal a ṭul leh men thei. Tuvekin nu le pa pawl in an fale Mizoram kulh ih an tlanter thluhmi cu beidong za ngaingai a si, tiah CDF sungtel pakhat cun The Chin Post ah a sim. Malaysia ah Myanmar mi 59 an kai. Malaysia ram, Selangor ramkulh, Kajang khuapi ah Myanmar rammi le sa minung 59 telin theihpinak zianghman nei lo ramdangmi minung 288 an kai ngah thu Immigration Board lam cun April ni 11 sun ah thu an suah. Hi thu ah Malaysia ram sungih thleng Myanmar mi pakhat cun a liamcia April ni 10 zanlam nai 11 hrawngah Kajang khuapi ih um theihpinak zianghman nei lo ramdangmi pawl umnak inn cu Malaysia ram sungih ṭuanvo neitu palik pawl kom, Lavuaka pawl kom telin department tinkim ih ṭuanvo neitu pawl in hliakhlainak an va tuah hnu ah tuvek ih an va kaihmi pawl an si. Tuvekin ṭuanvo neitu pawl in olsam zet ih an va kaih theimi hi hektu an um ruangah a si ding tiah kan thei. Hrekkhat pawl cun tihrim rori ih hliakhlainak an va tuahmi a si ti a simtu khal an um. Ṭuanvo neitu pawl ih an luhcilhnak Kajang khuapi ah hin ramdangmi le sa an tam. Luhcilh ih hliakhlainak an tuahmi sungah cun theihpinak zianghman a nei lotu minung tampi an kai. Malaysia ram sung ṭuanvo neitu pawl ih an kaihmi ramdangmi minung 288 sungah Bangladesh rammi minung 93, Indonesia rammi minung 49, Myanmar rammi minung 59, Pakistan rammi minung paruk, Nepal rammi minung 46, India rammi minung 22, Sri Lanka rammi minung 11 le Sudan rammi minung pahnih pawl an si, tiah Malaysia ram sungih thleng Myanmar mi pakhat cun a sim. Cuvekin Penang ramkulh, Penang khuapi khalah ramdangmi le sa minung tamzet umkhawmnak hmun pakhat cu Malaysia ram sungih ṭuanvo neitu pawl in an luhcilh ih Myanmar rammi le sa telin ramdangmi minung tampi an kai. April ni 10 sun ih an kaihmi Myanmar rammi le sa telin ramdangmi pawl cu Malaysia ram sungah dan siannak zianghman nei loin an um ih cetzung le rawldawr ih hnaṭuantu pawl an si ruangah Malaysia Lavuaka dan le dun thawn hmalaknak an neihpi tum a si, tiah buaipitu lam cun an sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.